Karaṇīyena uddissantissaṃ agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyena ca mayaṃ nisīditvā āsane nisinnassa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyena nīce āsane nisīditvā ucce āsane nisinnassa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyena nisito nisinnassa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyena pacchato gacchanto purato gacchantassa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyena upathena gacchanto pathena gacchantassa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā soḷasa dhammadesanā parisaṃyuttā. Nāyito agilāno uccharaṃ vā passāvaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyena lalite agilāno uccharaṃ vā passāvaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyena udake agilāno uccharaṃ vā passāvaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā teyo paṭikkannakā. Ujjhāggo āyasmanto sekhiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi kāyatthā parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi kāyatthā parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi kāyatthā parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto sattā adhikaraṇa